Sa ki li balie karo, pa 100 meter tjou la, bater bis kontrole, mas karo, lapat traver drible, move ti bonom, bouz fix, bater boul kas pake, pik san rit, Phoenix Supporters Club, gol! Bonswar tou dimoun. Bonswar. E bien apresie zot tou la, mo ena enn ti plezir, bwar enn ti labier, enn ti Phoenix. Matier premier prinsipal pou fer labier, se kwa? Delo, se bon. Efektivman, li normal. Pli inportan ankor, se delo. Lot matier premier pli inportan ankor, se le malt. Premie etap kan nou fer nou Phoenix, nou pran le malt, nou kraz li, nou fer seki nou apel enn konkasaz. Pandan lakwison, nou pou vinn avek se le houblon. Apre sa bann etap la, nou ena enn dernie etap de filtrasion pou ki labier sorti de sa, enn likid kler koumsa, e pre pou et konsome. Ancien supporter de l'équipe de France, aster li siport Denmark, aplodi Clarel, mesdames et messieurs. Irlande pa bizin Clarel. Lanbians Lafrans meyer ki sa. Evidaman, normal, Patrick. Come on, England! C'est la victoire, un but partout, mesdames et messieurs, notre quiz dans 5 minutes. Quiz, mesdames et messieurs, pour repartir avec les cadeaux Phoenix normal. Allez, dans le dernier match entre l'Angleterre et le Danemark, match le 14 octobre 2020, l'année dernière, pas loin ça, hein ? Qui a scoré le seul but du match ? Bien bon, Ronny, applaudissez Ronny. Christian Eriksen, mesdames et messieurs. Un but partout, prolongation, mesdames et messieurs. Une seule personne a mis un but partout, monsieur Julien Bach. The players just struggled to get the ball off him invariably end up fouling. Sure. Mesdames et messieurs, maintenant même en live, tou dimoun koste, goodbye, Jason Derulo. Ekoute bien kouma sa later la pe rezone. Aha! Pe krwar dan li, li donn direksion, fer redanmsion. Ey, bouze! Wi, napa per, les sa lalimier vini anbras twa. Pa perdi letan, vini galoupe, retrouv sa lazwa. Koze! Ey, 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 to pa le danse? Kifer to pa le danse? Oh. Ah, to pa le danse. Kifer to pa le, to pa le danse? Nou gagn drwa ere. Lor larout nou pou ale la. Nou pou ere. Li fini manke lao, li fini manke lao la. Gagn drwa ere. Lor larout nou pou ale la.